menzile doğru gidersek gitsin, Emir Saadettin muhakkak bir engel çıkaracaktır. Hoş gelmişsin Halime Sultan. Hoş bulduk Banu Çiçek. Sana da zahmet oldu. Ben ne yaptım ki? Hele ki sizin Ertuğrul Bey'im ile benim için yaptıklarınızdan sonra. Estağfurullah. Ahvaline bakacak olur isek, kardeşini pek bir özlemişsin. Özlemem mi? Çok özledim. Hasreti gönlüme dolar. Kardeşimin yanıma geleceğini bilmek nasıl bir muştudur bilemezsin Banu Çiçek. Lakin gitmesi bir dertken gelmesini beklemek bin derttir. Bu kadar çok özlemişken, kavuşmaya da az kaldı. Beklemek niye dert olsun Halime Sultan? Babamla Yiğit'in şehzade olmasından çok çektik biz Banu Çiçek. Yaşamak için diğer diyar kaçtık. Günlerce aç susuz kaldık. Tek bir rahat uyku bile uyumadık. Ben babamla kardeşimin başına bir hal gelecek diye hep korkuyla yaşadım. Şimdi Yiğidimden Irak'ken korkularım daha da büyür. Devletimizin düşmanları hiç boş durmadı. Durmayacak bilirim. Kardeşime bir şey yaparlar diye korkarım. Endişem bundandır. Devletimizin içinde bulunduğu ahval, saraydaki hainler, Yiğit'in şehzade olması. Bunları düşündükçe korkum daha da büyür. İnşallah başına bir musibet gelmeden kardeşime kavuşurum. Sen gönlünü ferah tut Halime Sultan. Sağ salim kardeşine kavuşacaksın inşallah. İnşallah. Sağ olasın Banu Çiçek. Dündar iyi misin? Noyan senin dilini yüzerken ben de yanında olacağım. Süleyman Şahoğlu Dündar. Bağlayın şunları. Lan! Dündar iyi misin? Kapat çeneni çocuk. İyiyim kardeşim, iyiyim. Merak etme. Rabbim, sen Gündoğdu Bey'imi bana bağışla. Ona şifasını ver. Acizliğiyle onu sınama ya Rabbi. Ablam,